Shakshuka. Yn y bôn, mae'n 2 cynhwysion, wyau a saws tomato. Mae'r pryd yma mor anhygoel, byddwch chi'n mwynhau e. Credwch fi. So ni angen 2 padell a mae angen lid, achos dyma sut ni'n mynd i pobi ein wyau. I ddechrau, caws feta i mewn i ein cymysgydd bwyd, gyda iogwrt, gwreiddiol, hyfryd. Ni'n mynd i bita fe i mewn i fel caws hufen. Ni'n mynd i ychwanegu ein mel. A mae mel yn gweithio'n hyfryd gyda feta. Jyst mynd i cymysgu hyn i fyny. O syth mewn i'r padell. Ni jyst mynd i spreado fe i'r ochrau. So beth ni'n eisiau wneud yw adeiladu haenau. Mae'r feta yn y haen gyntaf. Dwi ddim wedi dod o hyd i Shakshuka gyda feta o'r blaen. Dewis i wneud e achos mae tipyn bach fel surprise pan chi'n mynd mewn i'r saws a mae yna sioc hyfryd blas hallt. Ni'n mynd i ychwanegu i'r haen gyntaf tipyn bach o sbigoglis, chwysu nhw lawr, cwpl o eiliadau mae'n cymryd, i mewn i'r caws, a mae'r gwyn a'r gwyrdd yn edrych yn hyfryd gyda'i gilydd. Nawr am y haen nesaf, y saws tomato. Dwi'n mynd i ddefnyddio 2 cynhwysyn sydd jyst yn dod i'r saws yn fyw. So ni'n mynd i dechrau gyda ein pupurod, tipyn bach o olew. Gallwch chi ffeindio nhw mewn pob siop nawr, mewn jar, yn barod wedi rostio. Saws tomato neu passata. Sugar. Give them some sugar, boys! Pesto coch. Dwi'n mynd i ychwanegu tipyn bach o halen i ein sbigoglis ni. Ein saws tomato. Achos rwy wedi wneud y Shakshuka yma siwt gymaint, mae'n wneud i fi mor cyffrous ac os ti'n gwybod bod pob haen mynd i bod yn awesome. Ni eisiau gwasgaru hyn i'r ochrau i gorchuddio ein caws. Ni'n mynd i creu pyllau bach i rhoi ein wyau. Mae'r wyau yn haen newydd eto. Pwll bach arall. Ni rhoi y gres i fyny, yr uchel, lid arno, a dyle 2 neu 3 munud bod yn ddigon os ydych chi'n hoffi eich wyau tipyn bach yn runny. Nawr ni'n neud y dawns Shakshuka. Shakshuka. No, bron. Yeah. Parsley, fresh a chives. Hyfryd. Mae hyn yn haen arall eto. Mel. Mae wyau angen halen. Pupur. Ni'n mynd i crumlo feta ar ei ben. Mae hyn jyst yn feta o feta. Os chi'n hoffi tipyn bach o spice, cwpl o chili flakes. Dyna ni. A mae'r bit fwy o cyffrous yn dod nawr. Ni'n mynd i cael ein toast ni. Ni wedi wneud y gwaith galed. Nawr ni'n mynd i mwynhau. Oh, come on. Os mae hynny ddim yn wneud i chi eisiau trio'r recipe yma, fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i. Mae hynna yn ffantastig.